Hayırlı günler müdürüm. Hayırlı günler. Doğanşehir Belediyesi Kültür Müdürü olarak 2017'de yapacağınız projelerle ve çalışmalarla ilgili bilgiler alabilir miyiz? Tabii ki. Öncelikle çok teşekkür ediyorum sizlere bu fırsatı verdiğiniz için bize. 2017 yılı içerisinde düşündüğümüz bazı projelerimiz var. Özellikle kültürel ve sosyal alandaki bu projelere kısaca ben değinmek istiyorum. Malum Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılacak olan kültür merkezi var. İnşallah kültür merkezimiz tamamlanırsa orada yapılacak bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi konferans salonu. Bunun yanında her biri 200 metrekareden aşağı olmayacak şekilde resim, müzik, beden eğitimi derslikleri, çok amaçlı salonu, çeşitli fuaye alanları mevcut olacak. Bu arada kültür merkezinin yapılacağı yerin etrafındaki duvarlarda kalkmak suretiyle ailelerin çok rahat kullanabileceği yeşil alanlar oluşacak. Orada aynı zamanda bir müzemiz bulunacak. O kültür merkezinde yapılacak çalışmalara kısaca değinmek istiyorum. Özellikle dezavantajlı kesimler dediğimiz gençlerimizi ve kadınlarımızı da işin içine katmak suretiyle onların refah düzeylerini biraz daha yüksek tutmak amacıyla çeşitli etkinliklerin olabileceği alanlar oluşturulacak. Özellikle bunlar içerisinde resim, müzik, beden eğitimi dersliklerinde özellikle gençlerimiz, kızlarımız, erkeklerimiz, gençlerimiz kısacası hele hele de liseyi bitirmiş, üniversiteye yerleşememiş, biraz daha başarı düzeyi düşük olan gençler esas hedef kitlemizi oluşturacak. Yani bunları boşta bırakmamak adına bunları kendi yetenekleri doğrultusunda beden eğitimi öğretmenliğine, müzik öğretmenliğine, resim öğretmenliğine hazırlamanın yanı sıra buralarda çeşitli faaliyetler düzenlenerek kültürel anlamda Doğanşehir'e katkı sağlayacak çalışmalar yapacağız. Ne olacak mesela bunlar içerisinde? Şöyle düşünün. Ben inanıyorum ki beden eğitimi alanında çocuklar üniversiteye hazırlanıp üniversiteye yerleşirken çok sayıda etkinlik düzenlenecek. Bunlar içerisinde kickbox alanında olsun, güreş, jimnastik, karate ve benzeri etkinliklerde Türkiye hatta dünya birincisi çıkaracağımıza inanıyorum. Bununla beraber özellikle bu gençlerimiz içerisinde müzik grubunu ele alırsak, çeşitli etkinliklerde kullanarak hem Doğanşehir'deki halka çeşitli müzik şöleni sunmak, hem çevredeki il ve ilçelere müzik şöleni sunmak suretiyle halkın sosyal anlamdaki düzeyini biraz daha yukarıya çıkartmak, çeşitli etkinlikler yaparak daha çok gelişmelerini sağlamaya çalışacağız. Bununla beraber özellikle şöyle düşünelim, bir örnekle izah etmek istiyorum. Diyelim Kutlu Doğum Haftası. Kutlu Doğum Haftası'nı sadece Diyanet İşleri'nin kutlaması yerine niye bizim belediyemiz kutlamasın diye düşünüyorum. Şöyle ki bu ekibimiz içerisinde semazen gösterisi olur. Bununla beraber müzik ekibimiz, yine bizim müzik ekibimiz olarak ekibimiz içerisinde yer alan tüm personelimiz diyelim ki Kutlu Doğum Haftası biraz önce dediğimiz gibi o haftada tasavvuf müziğiyle ortamı şenlendirsin. Geri kalan zamanlarda örneğin bizim Elma Festivalimiz var malum. O festivalimizde koro, solo, Türk halk müziği, sanat müziği gibi müzikleri de sunmak suretiyle devam etsin. Bunu hem kendi içimizde çeşitli zamanlarda yapabilsin, hem üniversiteye hazırlık yapabilsin. Bununla beraber resim alanında yine öyle. Yani hem resim yapmak suretiyle kültür merkezimizin içerisinde oluşturacağımız müzemiz olacak zaten. Hem orada olsun, hem fuaye alanlarında sergileyebilsin, hem de resim öğretmenliğine hazırlık yapsın. Bununla beraber beden eğitimi alanında özellikle bayanların Doğanşehir'de gidebileceği çok yer yoktur. Bu anlamda step aerobik, pilates gibi etkinlikleri yapabileceği, kendilerine zaman ayırabilecekleri ortamlar oluşturmak suretiyle kültür merkezinden halkımızın daha fazla faydalanmasını inşallah sağlayacağız. Evet. Bununla beraber kültürel anlamda tarihi dokuya biraz daha önem veriyoruz. Bizim Doğanşehir'imizin tarihi yapısı çok eskilere dayanır. Yani Selçuklu döneminde kullanılmış çeşitli isimlerle değişiklik
geçirerek Doğanşehir haline gelmiş bir ilçe. Ki Alaaddin Keykubat'ın buraya gelip yerleştiği, özellikle havasının ve suyunun güzel olması sebebiyle buraya gelip yerleştiğini biliyoruz. Bu vesileyle çeşitli medeniyetlere beşiklik yapmış bir ilçe. Tarihi yapısı içerisinde surlarımız mevcut. Onların onarımı. Yine ilçemizde Altıntop, çok özür diliyorum, Savaklı mahallemizin üst tarafında yer alan bir kalıntının varlığını biliyoruz. Yani yeraltı şehri şeklinde. Onun da tarihi anlamda çok büyük bir öneme sahip olduğunu biliyorum. Onun gün yüzüne çıkarılarak turizme kazandırılması hususunda çeşitli çalışmalar yaparak onun tarihi ile ilgili net bilgiler elde edip halkımıza o şekilde sunmayı hedefliyoruz yine. Sosyal ve kültürel anlamda daha fazla sürpriz olarak yapabileceğimiz çok güzel etkinliklerimiz de var. Bunlar içerisinde bir tanesinde bahsetmek istiyorum. Özellikle Sürgü barajı kenarında yer alan devlet su işlerinden belediyemize 5 yıllığına kiralanan bir bölge var. Burayı kamp alanı halinde kullanarak özellikle gençler için ileriye yönelik gençlik merkezleri ya da kamp merkezleri haline dönüştürmek bizim en önemli düşüncelerimizden bir tanesi. Burayla ilgili yapabileceğimiz çok ciddi, çok güzel çalışmalarımız da var. Özellikle kampçılık, fotoğrafçılık, yani fotokampa benzer ama ondan biraz daha farklı, çok yeni şeyleri de ekleyerek yapabileceğimiz güzel etkinliklerimizin olacağı bir alan haline getireceğiz inşallah. Yine bu sene geçmişte yaptığımız gibi Elma Kültür Festivalimiz devam edecek. Bir önceki yılda terör olayları sebebiyle yapamadığımız, inşallah bu dönemde bu acılarımızın olmamasını diliyoruz her şeyden önce. Bunların olmadığı durumda yine kültürel anlamda yapacağımız Elma Festivalimiz, Kurucova mahallemizde düzenleyeceğimiz Kuru Fasulye Festivali etkinliklerimiz de bunun birer parçası olarak devam edecek. Yine çok demin söylediğim gibi çok güzel sürpriz etkinliklerimiz de yer alacak. İnşallah bunlar da yeri geldikçe sizlerle paylaşırız. Sağ olun, teşekkürler. Ben teşekkür ederim.